Qu'une personne, d'ailleurs, que personne ne sait, n'a pas été arrêtée, la personne avec qui il a fait ça, parce que ḥaca netta i t-yeẓran, donc ur t-id-yezniz ara, même sous la torture, yiwen ur yeẓra ara belli yexdem lbumba. Autre chose dernière, il faut bien dire que les bombes-nni n'ont pas été posées, c'était pas une action de l'OFB. Et ça, je suis prêt à témoigner, je suis prêt à témoigner devant qui, hein, win yeɛǧben. Massino Haroun, il a bien précisé que c'était une, ça, il avait participé à cette action à titre individuel. À titre individuel, donc l'OFB n'était pas engagé dans l'affaire guinéenne. Et malheureusement, bien sûr, par la suite, dans cette affaire, il y a eu manipulation. Massino Haroun s'est rendu compte par la suite de la manipulation qui a eu lieu. Et c'est là que, donc, il était scandalisé parce qu'il y avait des choses où il y a les malins, il fait des manifs de. Yettru asmi yeẓra lecɣal-nni, yettru. Un simple exemple, c'est que Massine, asmi yeqbel ad yeddem, ad yawi lbumba, tisres, il avait posé une question à celui qui avait coordonné cette affaire. Fiḥel ma nnan-d isem-is. Alors, mais si, la question a s-yenna, yenna-yas nekk bɣiɣ ad ẓreɣ ma llan iberraniyen di taluft-agi neɣ xaṭi. Winna yenna-yas ulac iberraniyen. Yenna-yas Massine, wid ad d-yawin lbumbat di berra, est-ce que d Izzayriyen neɣ xaṭi? Yenna-yas d Izzayriyen. Dayen, gezmen awal. Ur s-iqqar ara ini-d aniwa. Asmi i ten-ṭṭfen, finalement, mačči d Izzayriyen i d-yewwin lbumbat-nni, d wiyaḍ, i dinna Massine ur yeẓri ara d acu ara yexdem. Ur yeẓri ara d acu ara, la yettru, parce que d acu ara, netta, il s'est pas engagé dans un truc pareil, mais quand même, il s'est défendu, il s'est défendu. Le seul ur ṭṭifen ara di l'affaire-nni, d win i yeddan d Massine, yundi yid-s lbumba, ḥaca Massine i t-iẓran, ar ass-agi, d acu il faut dire daɣen, c'est dommage parce que win i yeddan yid-s, yundi lbumba, et il ne reconnaissait pas le fait que Massine ur t-id-dénoncer wara, asmi d-iffeɣ Massine, iruḥ armi par ɣur-s axxam. Ayagi ḥaca Massine i t-iẓran. Nekkini, moi-même, ur ẓriɣ aniwa, il tenait pas à le dire, il tenait pas à le dire, mais, yeɛni bac ad teẓrem le courage i yesɛa wergaz-agi. Même torture, teẓram la torture comment c'est fait, ulac, même wid ur nedda ara di taluft-agi, ṭṭfen-ten lḥebs, torturin-ten. Netta, argaz-agi, yedda yid-s, yundi yid-s lbumba, yiwen ur t-iẓri ara ar ass-agi. Eh ben, yettɛedday-d di taddart, ttemkerwazin, ur t-yettlaɛa ara même pas. Yeɛni bac ad teẓrem. Wagi, le courage i yesɛa argaz, urgaz-agi, nekkini, comme ur sɛiɣ ara aṭas n wakud, bɣiɣ kan, bɣiɣ pour rendre hommage i Massino Haroun et pour montrer un peu d acu i yexdem, notamment di tmedyazt, bɣiɣ ad d-ɣreɣ yiwen usefru-ines, yiwen usefru yesɛan azal aṭas, aṭas, yesɛan lmeɛna aṭas, aṭas. Alors, asefru-agi isem-is Abrid umezruy, yura-t di Lombez, lḥebs-agi d-yesɛedda 11 n sna, en mars 79. Donc, 3 snin après, 3 snin après l'arrestation, yeɛni ad teẓrem amek, malgré la torture, malgré la souffrance, ad teẓrem acu i yettxemmim à l'époque. À l'époque, anida, même wid yellan di berra, ttaggaden, ur zmiren ara ad mmeslayen. Yeqqar-as: abrid nuɣ yezzi yuli, deg-s ahni, deg-s tilelli. Ahni, ça veut dire idammen, hein. Donc, abrid nuɣ yezzi yuli, deg-s idammen, deg-s tilelli. Tamaziɣt neɣ aẓekka, d wagi d abrid n trugza. Ahni-nneɣ yessansu akal, yessans iɣessan, d ikesman imarawen iẓeɣren igerfiwen, amezruy n Tmazɣa yif, tawsit tarwa tameddurt. Amek ara nili d aklan ur nezmir d Imaziɣen, imarawen n izmawen deg icenga ur ugaden, tamaziɣt neɣ aẓekka, akka i d abrid n trugza. Tarwa n tmurt tamaziɣt, tilelli tif tameddurt, kkret a nekkret, kkret, issawal-aɣ-d umezruy. Donc, Lombez, mars 79, signé Massino Haroun. Yeɛni, akkagi di lḥebs, en mars 79, il faisait appel à la révolution Imaziɣen. Issawal-d Imaziɣen ad kkren i wakken ad d-awin tilelli i Tmazɣa. Tanemmirt a Mass Bruk Ferkal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa s isallen-agi i ɣ-d-tewwiḍ akka, s umeslay-agi, ameslay wayeḍnin, i Docteur Ɛliwi. Docteur Ɛliwi, diɣen, s lemɣawla, kečči, ma tebɣiḍ, deg useggas n 85, teskelseḍ, txedmeḍ yiwet tesgilt asmi i txedmeḍ deg umaṭṭaf n tmaziɣt Tiwizi. Tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ cwiṭ daɣen tesdawit s 72, 74, akk d asarag i s-txedmeḍ deg useggas n 87 deg Iɣẓer Ameqqran. Tlata isteqsiyen s yiwet tririt. Af yiwen, ha? Ur ttkettireɣ ara fell-awen ameslay, ad nessegzel kan ameslay, imi awen-d-ǧǧeɣ ciṭuḥ wakud i kunwi. D tidet, nemyussan akken i iruḥ Sidi Ɛic. Nekki wwḍeɣ ɣer Lezzayer deg useggas 68. Netta ur yelli ara di Lezzayer imiren, almi d-yewweḍ ɣer tesdawit, nemlal, d tidet, nedda akkenni, nennecraḥ, nennecraḥ daɣen, u nehder daɣen, u nennejmaɛ. Tikkelt taneggarut i nennejmaɛ di Lezzayer, inna-k, bac, yeɛni, nekkni ad naweḍ ar lmerɣub-nneɣ, ilaq ad nuɣal ar wakken tebna tmurt n Leqbayel. Bac, yeɛni, nekkni ad naweḍ ar lmerɣub-nneɣ, ilaq ad nuɣal ar wakken tebna tmurt n Leqbayel. D acu i yebɣa ad d-yini? Yebɣa ad d-yini belli nekkni nesɛa, ma tebɣam, kra n ttawil di tmurt n Leqbayel, ama d tiferni n lmezwer, ama d taqbilt, ama d taddart, inna-k belli Imaziɣen ad awḍen ar lmerɣub-nsen, ilaq ad nuɣal ar tejmaɛt, ilaq ad nexdem akken i xeddmen zik di tudrin. Wagi d tikkelt tamezwarut i yebɣa ad d-nemmeslay ɣef wayagi, inna-k keččini, inna-k ẓriɣ belli baba-k akked jeddi-k, inna-k lemden-ak akk ay annect-agini, imi neɛyu nhedder ɣef wayagini, inna-k ilaq ad nemlil tikkelt nniḍen u ad nemmeslay akk ɣef wayagi. Ayagi plus ad ɛeddiɣ ɣer wayen nniḍen. D tidet, ass-agi atan yella Bujemɛa dagini, Ximuzi. Asmi d-yusa Ximuzi, Bujemɛa gma-tneɣ dagini, yusa-d deg useggas n 85 ar dagi ar Lpari. Imiren tella Radyu Tiwizi, Radyu Tamaziɣt Tiwizi. Dɣa nemmeslay-d, nga-d tasgilt fell-as, nga-d nnuba ɣef Harun. Wagi d tikkelt tamezwarut i yebɣa ad d-nemmeslay ɣef wayagi, inna-k keččini, inna-k ẓriɣ belli baba-k akked jeddi-k, inna-k lemden-ak akk ay annect-agini, imi neɛyu nhedder ɣef wayagini, inna-k ilaq ad nemlil tikkelt nniḍen u ad nemmeslay akk ɣef wayagi. Ayagi plus ad ɛeddiɣ ɣer wayen nniḍen. D tidet, ass-agi atan yella Bujemɛa dagini, Ximuzi. Asmi d-yusa Ximuzi, Bujemɛa gma-tneɣ dagini, yusa-d deg useggas n 85 ar dagi ar Lpari. Imiren tella Radyu Tiwizi, Radyu Tamaziɣt Tiwizi. Dɣa nemmeslay-d, nga-d tasgilt fell-as, nga-d nnuba ɣef Harun. Acuɣer i yettwaṭṭef, acuɣer i t-ɣunzan medden, ur ilaq ara ad t-ɣunzen, axaṭer d aya i yeqreḥ mliḥ aṭas, aṭas Harun, d aya ɣef ara d-mmeslayeɣ i wakka d asawen. Dɣa bac ur ttkettireɣ ara ameslay daɣen, ad d-uɣaleɣ alma d asmi i t-id-neɛreḍ deg Iɣẓer Ameqqran, axaṭer yeffeɣ-d si lḥebs, yeffeɣ-d di yulyu 87. Nekkni di yulyu, nekkni neɛreḍ-it-id di ɣuct. C'est-à-dire, il est sorti de prison en juillet 87. Nous l'avons invité donc à Iɣẓer Ameqqran, donc taddart-iw Iɣẓer Ameqqran teɛreḍ-it-id, tbedd-d ɣur-s, arrac muggren-t-id, tiqcicin am tigi, tiqcicin-agi yecnan akkagi fell-as kif kif daɣen, arrac akked teqcicin daɣen muggren-t-id daɣen s ccna. Nexdem-d dinna dɣa asarag neɣ une conférence lwaḥid, netta yakk d nekkini. D acu i f-id-imeslay, d ayagi i nwala daɣen, akken i d-nniḍ akken zgelli, nniɣ-as yeɛni, ahit, nniɣ-as ahit tenṭerreḍ di lḥebs a Harun Muḥemmed a gma. Inna-k ayagi akk d ayen iɛeddan, inna-k f tmaziɣt, inna-k ad ig Rebbi, ncallah, iɛedda fell-i ubilduẓir, inna-k akkenni ad d-kkreɣ. Hata d acu i d-yenna, d acu i f-id-imeslay yeɛni deg usarag-nni, imeslay-d ɣef timeẓla neɣ ɣef la logique de la langue tamaziɣt, wayagi-nni iban belli waḥed 15 n wussan kan i s-id-yeffeɣ, mazal ar tura tamaziɣt-nni deg uqerruy-is, mazal ar tura, yeɛni, yeṭṭalay ar zdat, ayen yesɛedda d lḥebs, netta ɣur-s ulac-it, ur yesɛedda ara akk lḥebs-agi. Iqqar-d kan ɣur-i azal d tamaziɣt,